Chin trintunu votos in favore e bintibator contràrios su Cussizu regionale at aprovadu un'àteru mese de esercìtziu provisòriu. Amus chèrfiu evitare una finantziària tècnica e nos picamus sas responsabilidades nostras, at nadu s'assessore a su bilànciu Giuseppe Meloni. In s'ìnteri de sa discussione generale in Cussizu, cumintzada chin sa pròroga de s'esercìtziu provisòriu, s'ùrtima, at sutalineadu Meloni. Un'issèperu cumpartiu dae totu sa magioràntzia su 'e pònnere a banda una manovra finantziària de deche miliardos pro dare sa prioridade a sa leze de riforma funtzionale de sa sanidade, chèrfia dae sa presidente de sa Regione Todde e chi an a discùtere in Cussizu dae oje. Una discussione chi diat pòdere durare fintzas a sa chida chi intrat e pro s'opositzione no at a èssere possìbile s'aprovatzione de sa finantziària in presse, cussiderande sos tempos tècnicos netzessàrios in Commissione pro varare su provedimentu. In su mudore de sa sea de Casteddu s'intenden petzi sas precadorias pro Papa Francesco, ricoveradu dae doichi dies in su Policlìnicu Gemelli de Roma. Unu mamentu de devotzione, cussu de erisero, chin s'archipìscamu de Casteddu e segretàriu de sa CEI, Mussennor Giuseppe Baturi, chi a sos fideles ammentat sa bìsita de su Papa a Casteddu in capidanne de su duamiza e trèichi e su ligàmene astrintu intre Frantziscu, Casteddu e sa Sardigna. Nos est mustrande chi totu sa vida at balore, chi fintzas su dolore, si si vivet chin amore, picat significau e est donau pro su bene de sa Crèsia e sa redentzione de su mundu, at nau Baturi in sa sea prena de zente. Sas precadorias bolan fora dae sa sea, dae Casteddu a Roma, ube eris in prata Santu Predu est cumintzau su Rosàriu, a sero, chi s'at a repìtere cada die e in totu su mundu. Sos fideles sun cuncordes in s'ispera chi su Papa si riprendat. Sa sala de imprenta de su Vaticanu custu manzanu at dau a ischire chi su Papa at pasau bene totu sa note. Unu sinzale positivu a pustis de s'ùrtimu bulletinu mèdicu de erisero chi faeddabat de unu mezori mancari brandu. A sa violèntzia de sos ùrtimos meses in su 'e Nùgoro, sas istitutziones rispondent a manera firma e cumpartia chirchende de dialogare chin sos tzitadinos. Daniela Falconi, presidente Anci e sìndica de Fonne, rispondet chin custas paràgulas a sas umbras ghetadas in provìncia 'e Nùgoro dae sos fatos criminosos capitados in sas ùrtimas chidas. Dae sas veturas brusiadas in Siniscola, prus de baranta in un'annu, a s'atentadu de pacas dies fachet a sos autocumpatadores de sa dita torinesa San Germano, brusiados dae malincrinios disconnotos in Orgosolo e Arzana, chin unu fatu suspetu una paja de dies prima innantis in Fonne. S'ùrtimu casu, su 'e sas iscritas de mineta contra su sìndicu de Orgosolo, Pascale Mereu in sos muros de sa bidda. Un'àghera de timoria, de iscunnortu chi nochet a sas comunidades, Sa solidariedade intre sas istitutziones a sa sola però non bastat. Tocat de gherrare ànimu 'e pare, nana sa Falconi e sa presidente de sa Regione Sardigna Todde, ma est pretzisu chi sas comunidades interessadas mudene passu, ca galu bi sun sos sèmenes de sa mentalidade de sa difesa chin mezos personales e de s'acunnortu pro isòrbere sos problemas. Discòdiu e abbandonu non si bient petzi in sos bichinados perifèricos, los bidimus fintzas in su centru de sa tzitade e in cussas zonas prus trabicadas, sede de esercìtzios commerciales e ufìssios. Semus andados a nos fàghere unu ziru in su bichinadu de Nùgoro Nou, unu de sos prus populados de Nùgoro, chi dae Santu Zosepe arribat a Prata Italia. Sos problemas chi lamentan sos residentes sun comunes a belle totu sas àteras zonas e non petzi perifèricas. Semus abbandonados, non bi colat ispatzinos, sos marciapiedi sun iscussertos, prenos de arga, erba e brutura de canes, nana sos residentes, chi pacan sas tassas ma non bien profetu perunu. Sas criticidades sun suta sos ocros de totus e pertocan a totu sa tzitade. S'ispera est chi in sos programmas de sos candidados a sìndicu pro sas votassiones de beranu bi siat mentovu de totu custos problemas chi lamentan sos nugoresos e chi s'amministratzione noba traballet pro pònnere in atu interventos fitianos pro garantire unu mudamentu beru e non petzi a paràgulas. S'isport in sa tzitade de Nùgoro andat a dae innantis tòpica tòpica e ube a su pùblicu li dat gherra est su privadu a intrare chin ispàtzios nobos e oportunidades. Chentza unu palatzeto de s'isport dignu de custu nùmene, su chi si biet in sas màzines est sun sos restos de su fràvicu chi no est istadu mai acabadu. In Nùgoro sas sotziedades isportivas imprean sos ispàtzios comunales de propriedade de s'amministratzione comunale Pro sas atividades agonìsticas chi pertocan mizas de pessones, s'arranzan chin su chi b'est, su prus de sas bortas betzu, anticòriu, che a sa palestra Coni ube si faghet pallacanestro e pallavolo e a sa Polivalente ube si jocat a pallamano. Arriban nobas bonas pro su campu iscola de Prata Veneto, un'ispàtziu istòricu pro s'atlètica, ube che sun acabande sos traballos pro lu torrare a nou. Paret chi siat arribada s'ora de aperrer fintzas sos campos de tennis e padel de su Quadriviu, chi, pustis torrados a nou, paret chi apan acatadu un'ente gestore a pustis de sa gara de afidamentu chi est andada deserta. Abarrat de isòrbere su nodu de su campu de s'istàdiu Frogheri, sintèticu, chi si podet mantènnere menzus chin prus pagu dinare, o in erba, comente l'amus semper connotu? Prus libros e prus paca slot machine in sos locales pùblicos tataresos. In custu tempus chi su jocu de azardu est diventande una praga sociale, sa polìtica locale de Tàtari at detzisu de intervènnere chin una campagna de informatzione. Sunu belle bator sos miliardos de euro ispesos in sos ùrtimos annos in iscummissas, loterias, aplicatziones de poker e jocos su bonu atividades legales chi bortas meda batin a una dipendèntzia mera e sìnchera. Pro rispòndere a custas emergèntzias, semper prus metzanas, su Comune de Tàtari e su Cumandu de Carrera Carlo Felice sun ammaniende unas cantas fainas contra a su jocu de azardu, che a sa letura e a sa cultura. In Tàtari difatis sa ludopatia est arribada a nùmeros chi ghetan pore. Sunu binti però sas atividades chi an aderiu a s'initziativa, chi diat pòdere determinare unu mudamentu de passu pro fravicare sa cussèntzia de sa comunidade.